អរគុណបងសូមជម្រាបសួរកូនបងទាំងអស់គ្នាតាមបណ្ដាញ Facebook និង YouTube សូមប្រងទានពរសូមប្រងទានពរបន្ថែមអរគុណព្រះអង្គថ្ងៃនេះជាថ្ងៃពុទ្ធទី10ខែ8ឆ្នាំ2022សូមប្រងទានពរហើយយើងក៏បន្តការសិក្សាព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះអង្គជាមួយនឹងគ្នានៅក្នុងព្រះគម្ពីរកូរិនថូសជំពូក2ហាហើយយើងជិតចប់ហើយតិចទៀតយើងចូលកាឡាទីចូលអេសិភើផ្សេងផ្សេងអរគុណព្រះសង្ឃឹមថាសប្តាហ៍នេះយើងអាចនឹងចប់ជាមួយនឹងគ្នាព្រះគម្ពីរកូរិនថូសទី2អាមែនសូមសម្រុំចិត្តអធិដ្ឋានក្នុងព្រះនាមព្រះយេស៊ូគ្រីស្ទអរគុណព្រះអង្គអាបាព្រះបិតាក្នុងព្រះនាមនៃព្រះគុណដ៏ខ្ពង់ផុតគឺព្រះអង្គម្ចាស់ព្រះយេស៊ូគ្រីស្ទគុណអរគុណព្រះអង្គនៃព្រះបន្ទូលទ្រង់គុណអរគុណព្រះអង្គនៃព្រះទានអាហារដែលយើងខ្ញុំត្រូវការនៅថ្ងៃនេះហើយនៅពេលនេះផងដែរគុណសូមអរគុណព្រះអង្គនៃការបើកសម្ដែងគុណអរគុណព្រះអង្គនៃព្រះបន្ទូលសូមឲ្យកូនបានយល់ពីបំណងផាទីនេះព្រះហើយជាពិសេសឲ្យកូនបានចេះស្ដាប់តាមធ្វើតាមគោរពតាមបំណងផាទីនេះព្រះគុណសូមអរព្រះគុណព្រះអង្គគុណសូមទូលថ្វាយក្នុងព្រះនាមនិងព្រះគុណដ៏ខ្ពង់ផុតគឺព្រះអម្ចាស់ព្រះយេស៊ូគ្រីស្ទអាមែនអាមែនអាមែនណាអង្គទានពរមានការយឺតយ៉ាវបន្តិចណាប៉ុន្តែអត់អីទេតាន់ពេលវេលាកូនព្រះអង្គអាមែនសូមបើកទៅក្នុងព្រះគម្ពីរកូរិនថូសទី2អាមែនកូរិនថូសទី2ចំពុក2អាមែនកូរិនថូសទី2ចំពុក2ទៅកូរិនថូសទី2ចំពុក10ជំទំព័រ1501សូមប្រំទានពរអាមែនម្សិលមិញយើងម្សិលមិញថ្ងៃយើងនិយាយអំពីរឿងដងវាយនិយាយអំពីរឿងការរីលុយទ្រព្យសម្បត្តិលក្ខណៈអញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងរៀនបន្តតើលិខិតផ្ញើទៅទីក្រុងកូរិនថូសនេះមានខ្លឹមសារយ៉ាងម៉េចសូមស្ដាប់អូខេអែពលខ្ញុំកាលណានៅជាមួយនឹងអ្នករាល់គ្នានោះមានរឹកពីជាថោកទៀតតែកាលណាឃ្លាតចេញពីអ្នករាល់គ្នាទៅនោះមានសេចក្តីក្លាហានចំពោះអ្នករាល់គ្នាវិញខ្ញុំទូមានអ្នករាល់គ្នាដោយសេចក្តីសុភាពនិងសេចក្តីសំឡូតរបស់ព្រះគ្រីស្ទអាមែនអញ្ចឹងក្នុងការងារព្រះអង្គនៅចំពោះទីក្រុងកូរិនថូសប៉ូលគាត់បន្ទាបខ្លួនអាមែនហើយសម្រាប់ការងារផ្សេងទៀតគាត់មានចិត្តក្លាហានប្រុងប្រៀមតស៊ូហើយទោះបីយ៉ាងម៉េចក៏ដោយគាត់មិនបានបោះបង់ពួកជំនុំដែលប្រងបានប្រទានដល់គាត់កូនសិស្សដែលប្រងបានប្រទានដល់គាត់អាមែនក៏អង្វរអ្នករាល់គ្នាថាកាលណាខ្ញុំមកឯអ្នករាល់គ្នានោះកុំឲ្យខ្ញុំត្រូវមានសេចក្តីក្លាហានតាមដែលខ្ញុំសម្រេចថានឹងមានចំពោះអ្នកខ្លះដែលស្មានថាយើងខ្ញុំដើរតាមសាច់ឈាមនោះឡើយអូខេអញ្ចឹងកូនព្រះអង្គយល់សេចក្តីផ្ដើមឬក៏លិខិតនេះអាមែនមានការចោទប្រកាន់មានការពីដើមឡើយចោទប្រកាន់ថាប៉ូលយល់ដងវាយដើរចាយប៉ូលចាយចាយនេះចាយចាយនោះអញ្ចឹងលិខិតនេះផ្ដើមថាឲ្យមានការត្រៀមខ្លួនអាមែនដើម្បីទទួលសាវកប៉ូលទទួលមេរៀនអញ្ចឹងកុំឲ្យយល់ឃើញថាគាត់ដើរក្នុងលក្ខណៈសាច់ឈាមណាទៅទីក្រុងកូរិនថូសសម្រាប់ទ្រព្យសម្បត្តិសម្រាប់លុយកាក់សម្រាប់ដងវាយឬក៏ធ្វើក្នុងនាមអត្ថប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនកុំឲ្យយល់ឃើញដូច្នោះត្បិតទោះបើយើងខ្ញុំដើរក្នុងសាច់ឈាមមែនគង់តែមិនតយុទ្ធតាមសាច់ឈាមទេព្រោះគ្រឿងសត្រាវុធជ័យសង្គ្រាមរបស់យើងខ្ញុំមិនមែនជារបស់ខាងសាច់ឈាមទេគឺជាអត្តរិទ្ធដែលមកពីព្រះសម្រាប់នឹងរំលំទីមមួនវិញអរគុណព្រះអង្គបើសិនជាគេចោទប្រកាន់ថាគាត់ដើរលក្ខណៈសាច់ឈាមប៉ុន្តែអ្វីដែលព្រះអង្គប្រទានឲ្យប៉ូលគឺសម្រាប់ចម្បាំងខាងឯវិញ្ញាណ
cùng tích cực tiền tì mò muôn rồi bỏ khả mạng sửa trâu. Mình chỉ cấp bất quát chìa mê tuộp, mê tuộp, nì mơn, thôi cả nông chùa rì chì ca mùi rụp. Chẳng trong phố quát mình miên phiếp tọ sát lọt tì bởi dương này dây bì rương phiếp sạch chìm rồi bỏ quát. Vì bố quát có a tây tạ chì vật quát thu lọp chong, thu lọp chạm. Mình men là hồ đòi cặp xong lạp thế, cặp bánh tay thà thu lọp vài tập dừng dây chạy cho. Chẳng áp sâu miên ấy thua ở quạt hay prui phần màn thế rồi có tọa slot phần màn đài. Nếu bên nào quạt cao chỉ thấm ấy, nếu bên nào ăn ăn đi. Bạn đã đại lời quạt quạt tự tu bệnh nhìn bó sốt. Bên nào quạt chuộp chỉ mùi nâng quạt tùm miên rộp ong nâng tàm phleu tàu đà nàm á. Nâng tì krong đàm á. Chẳng quạt miên ca prai prui chả ra quạt. Chẳng quạt khai tự chịu bộ cùl mùi thấm ấy. Rì ai sạch chìm rồi bỏ quát, quát bằng phê chào, thôi bất tài sạch chìm rồi bỏ quát. Có một mến chỉ nè, khai mà nụ bỏ mà đây. Nó, bởi dường dễ đường bọn xa rồi có ở tây tạ mê thì hiền. Chẳng, bánh tay ở vây đẹp ông bàn bởi tiên đọc bổ nụ, cứ cực cường sửa tra vốt. Xong rạp chấp băng, khang ai vị nhiên. Mến, chẳng có bao dù khuyên thạc quát đa không sạch chìm tiết. Cứ quát bằng phê sạch chìm quát chào. Quát bàn xong rạp sạch chìm quát chào. Quát thu lộm như dây thà, quát xâm lập sạch chìm rõ thang ngày, quát sạch rõ thang ngày, đam bay đam nâng lọ. Amen. Nhưng chẳng thang ngày này, lý khách này cứ như dây ông bì khuôn quát toàn. Ta không chỉ vượt rõ quát, bàn cho lòng cắt ích lạc, bàn thua ích lạc, hai tàu thang ngày múc, cứ nâng thua ích lạc tiết. Pro cường sát ra vụt khó buôn mà đón tiên. Né? Pro cường sát ra vụt. Chế sân kriêm, rô bọc dân khí nhóm, mình mến chìa rô bọc kháng sạch chìm tí, cứ chìa ất thờ rứt đài mọc bì prea, xong rạp nâng rùm lùm tí mòm buồn bình. Hay châm phù dương, merci, ông tiên phô, mời mình. Châm phù dương đổi khí nịa đáy, và sân chìa dương miên prea bình nhìn bò rít sất, dương nẹp xài đông nâng lo, dương chìa nẹp bòm rà ca nghiệp rong, chân kriêng sạch ra vụt rô bọc dương, cứ đôi phô đôi cùng tích tí mò muôn rồi bỏ khả mạng sạch thơ. Amen. Tí mò muôn rồi bỏ khả mạng sạch thơ. Nhưng chẳng khả mạng sạch thơ vì mình tí mò muôn rồi bỏ về. Vì mình chùm hô rồi bỏ về, vì mình khứ mò rồi bỏ về. Bắn tay nâu lấy, nâu mình tuôn chí nè. Cường sạch thơ vốt rồi bỏ ổng tí. Bỏ ổng, bắt đó là ổng dương. Hay bỏ ổng mình bình tư thầm ích thảo dương mình chứ bán kháng sạch chìm thế, cứ chứ bán kháng ái vị nhìn bình. Nhưng chẳng bỏ ổng Cô rụp cường sạch ra vụt tầng ớ. Đảm bây ở dân dục chê chùm nét. Lê khám án sạch ra vụt bỏ dân. Pôl đôi khí nế đây. Pôl đôi khí nế. Các quát đa môn đồ bốn quát ở toàn dùl thì. Ở toàn dùl. Chẳng nô bê na quát chạp đàm tự tu bệnh nhận bỏ sốt. Quát chạp đàm sai đồng nâng lọ. Né. Chùm hiên tìm mối quát nhây bí tìm mần toa rồi bỏ quát. Quát khám sai bí bệnh Yêu sư đại sư cốt nâng lươi. Bọn tôi muốn tiết bảo ông bàn chấm ra ơn rất thị bà mấy dân thả chạy chó rư có bệnh chế đa bảo ông bàn bóng bòn bồn ở thêm tiết hay bảo ông bồn thư cả ốc cha tạm rịa đáy tạm rịa mọn rồi bỏ quát xông bay tạng cần xanh rư có cỏ ma đạn nở lửa quát hào dục tập bạc nẻ chứ nó có chìa phìm nhưng ní chì à vút đại bảo ông cường sạch ra vút. Đại bảo ông bàn bảo tiên ở bồn tự chấp băng kháng ai vị nhiên. Hà dựng đăng hói thà dương nâng ai dục chi chụm nẹ bàn. Bà sân chì bồn miên cực cường sạch ra vụt rồi bọc bẹt. Đói xa tự tu bệnh nhìn bỏ sật. Dương đôi khi này đá dương có tự tu. À vậy đại bồn tự tu dương có tự tu đáy. Rương đại khó khí nụ cứ ca đọc bị sao. Rương đại khó khí nụ cứ nẹ đè tự chấp băng. Cứ dương mình bàn chánh tớ, rồi còn mình bàn thuở cả nghe. Bê nú, dương ảnh miên cả đỏ phía sau, không tì trong băng. Tụ bởi chỉ than sạch chim cái đấy, rồi còn than bị nhiên. Tiêm tiêu dương miên cả đỏ phía sau. Nhưng chẳng, cường sạch ra vụt, đại ai cũng tích tì mò muôn bàn. Bồn có miên. Dương có miên. Amen. Khó bạm.
Đại ai nâng rung lý ở tiếng cùng nít đại kế rí kích nâng cực tiếng sạch đầy dàng khu phong khu phu đại lực luôn là tôi nâng chùm nê nây bệ phụm tiếng nôm ở tiếng cùng nít ao cho chô sạch đáp bóng quốc bệ kỳ vinh. Chính khu nông rụp riêng cài ở rộp bọc bồn đại pinh tại đòi bệ vinh nhiên bỏ sật miền bệ chế sạch đá miền cực cường sạch trả vốt đại ai cũng tích tìm mò muôn rồi bọc mạng sạch trời. Có rương mùi tiết, có ai cũng tích cực tiền vị nhiên ổng nuốt. Cũng tích cực tiền ai xu trọng bàn dường như chơi vĩnh. Ai xu trọng bàn này bị xâm đầy đứ đòn. Ai xu trọng bàn này bị xâm đầy lọ lời. Ai xu trọng bàn tôi chờ mùi nâng nẹ bạch trăng rồi còn nếu ở tổ tù xoá chẳng Paul ai trom trô bản đòi xa Paul miền cực cường sạch trả vốt Paul ai trom bàn này xâm đấy trom bàn này đồng thơ mó trom bàn này cực tiếng ca rì côn mùi chùm nuôn chẳng Paul ai tổ tù dục bản miền này thật Paul ai ấp tổ hội kỳ bàn Paul ai trom trô bàn tiếng ọ hai dưỡng đôi khi nhớ đây bà sân chỉ Paul quạt bằng hai anh chỉ vượt quạt chính nhé bòm rao bà ổng hơi còn ai chính nhé tì mò muôn rồi bọc mạng sạch trời dưỡng đại miên bệnh viên nhiên bò sắc dưỡng có ai chính nhé tì mò muôn rồi bọc mạng sạch trời hơi dưỡng có ai chính nhé ai chính nhé trom trô bàn su trom bàn cực tiếng ca mơ nghĩ rí cún bì bòm ôn dưỡng nẹ chất khang dưỡng nẹ nâu chung vinh dưỡng mạng đẹp. Amen. Có prong priếp tục chí sạch nâng thua tù. Đó cực tiếng sạch đầy rừng cho chí. Nông ca để nẹ rô khăn nha bàn sạch đáp bằng quốc cực chung phục hại. Amen. Số prong tiên bố. Khó prong bì. Bà cầm phong tài án nông priếp cầm bì con thô. Tí bì chung phục đọc. Khó 7. Nẹ rõ khní mơ tài rực bia kháng krau rửa ấy. Bà nẹ nà chưa bà gót thà khluôn chi rô bọ phòng bà kri nút trâu bì chà rà ná sạch đầy nì. Xông sạp. Đói khluôn ai tiên cư thà dương khnhóm chi rô bọ bà kri đô chi nẹ nút đài. Thế bật, tôi bà nhóm ụt luôn hút bằng tích. Vì ẩm nay để bà ẩm chá bàn bà tiên mộc những nhóm. Xâm rạp nâng sang chật lăng. Mình mến xâm rạp nâng bà đuôn. Nẹ rôl khỉa tế. Nụ công tế nhóm. Mình mến xích cái đấy. Khá mát đại. Amen. Bà sân này dưng vì cha rà nà bà ẩm tù rô bà ẩm nâu. Chuyện nội này, cứ ớt miên ca uất khuôn tỷ. Cả phá chấp đàm môn bốn miên côn rõ mùi chùm nôn quả trí côn. Quả thà nhạc là cái tháng ô, lục rưu nâng quạt tăng khuôn quạt chỉ hào ra. Lục rưu nâng quạt tăng khuôn quạt thông chiếng bè, lục rưu nâng ô đào phía ba kê hay mấy con mình tập phía ba mà nó bình bệt. Chẳng kê để rít con nó kê ạp dồn tì. Hai ở vầy để ba bồng riêng nó, môn đồng bồng nó. Cứ bà con là xô con ba tới cứ tẹt tôn đường rương bó chung ngữ. Hai ba pháp qua thả, hai ai út thả dường như chạy chọc. Hai dưỡng miến lất tập hiếp, xa mắt tập hiếp. Khăn ông cả bó chung ngữ đánh ả rạc đại. À vậy để Phê Giê-xu thử, dưỡng thử, vì Phụ Phụ Ông mình Phê Văn Tu thả, nẹ rõ là khả năng thử ca lớp chiến nhóm tờ tiệt. Chẳng, cái sạch đạp máu đô chi ổng nụt. Cái sạch đạp máu thả lục cụ ní, công phong tài uất khuôn. Hay, cái ọt chul, hay xua thả dưỡng uất nóng uất phi nẹ nà. Dưỡng uất phi Phê Giê-xu thả. Dương út niêm Phê Giê-xu, dương út ở kỳ sqoal thập bệnh mùi ọng.
đàn riêng mọc phản đầy này mình trâm tại phá đo ca sông khu tế cứ phía bàl bó chung ngữ đánh ở đá đài. Nhưng chân dân út tại phí nổ cố thàn xù dân một bàn út bị khuôn ảnh thì nóng ca bó chung ngữ đánh ở đá đôi khi nhạc đài nó bê na kỳ thà ô côn lục rú dân thà nó áp tế mình trâu ô côn phí nhóm tế cứ ô côn bệ hì xù. Nhưng chân nẹ đọt tây để khám miên bệ hì nhìn bỏ sợ nú cái mơ mà dân hạ bệ đôi dân đá út kỳ bên này dân đa là tí than tam xà cái ớt mơ khơi thầy dân cầm bông tẹp sái trong nâng là ớt tì cái thầy dân út khuôn nè à tí than là cái chì dân cầm bông tẹp út khuôn cái ớt ban mơ khơi thầy ní chì vị thi để dân sái trong nâng là ớt đòi hai tài cái chì đòi hai tài cái ban thu sợ bởi đòi hai tài cái miên ả rạ sáu chảnh cái ban đắp niêm bì xù chân ông nuốt rồi bỏ dân khuyên tầng ớt nha đôi chụp bố cứ út tại phí bệnh chế sát đà út tại phí bệnh chế sát đà út tại phí nô cô bệnh hơi dân út ông phí bệnh bệnh nhiên bỏ sốt cung xuân thách cho mùi nâng dương hơi thua mách ai bỏ ông cung bán dương bỏ ông tất nè tặng ọc nê thua bán đôi khí nịa hơi bỏ ông ạch đá út phí nô cô thàn xu đá út phí bệnh chế sát đà bỏ ông đá út phí niêm bệnh chế sát bán nhạc đọc tí kì mứ hãy chia sẻ ta một ai Facebook, YouTube, Twitter ở lâu mình là TikTok tiết. Miễn cả rì côn chả rằng, hãy côn bóng công lịch trâu tà tì thàn xâm rạp cả rì côn nâng đại. Rồi kia đăng thật kế thử ấy thì, kia đăng tì. Nâng ấy. Hồi, Paul nông chì vượt rồi bỏ quát ảnh miễn ấy ưu tì. Ưu tà bí, bởi chế sát đà rồi bỏ bè. Amen. Nhưng chẳng, cũng ai bác bó chết. Amen. Bố bó ông chí nhạc vơ cả ngày nâng. Bởi kê cái thai dân ụt rương kể tế. Sống khăn như cái dân ụt mến, dân ụt bị bè. Dân ụt mến, dân ụt bị nụ cổ. Dân ụt mến, dân ụt bị niêm bởi Yêu Sư để trông phụ cải. Hãy bác bằng riêng con bà tặng ọc thảm ếch. Tha nhạc tặng ọc nhạc thua bạn đây. Chắc mình miên ụt tặng nhóm thế. Nhiều tầng ọc ní thua bát đây. Amen. Chẳng Holy Spirit Generation. Ất mình ưu án krau bí bởi chí sát rồi bỏ bởi tí. Amen. Cô rộng thông tí bí trong phục đọc khó phòng bún. Krai anh mơ tâu đô chí khá nhóm chóng bóng phê nẹ rõ lạc ní đòi xa sầm bột. Thế bất kê thả sầm bột lộn miên bị thương ngôn hai miên ẩm nai. Tại các nà lộn nâu chí mùi, nụ lộn xoay kháng rụp sạch vinh, hai bịa xâm đầy lộn có cua ai mơ nghị đại. Nhưng sắp bất, rồi bác bố nai nôm priên bà đào mương mặt mọt chọt. Ok, sắp đập tư đô chìa sân cót ngôn. Đôi bà, bên nà nai nôm côn bà ọt tục xâm đầy tì. Nhưng bà là gì? Chóm chóm. Hãy ớt mình nghĩa chuyên nghĩa sát đam kịch chuyên kịch sát đam ớt ảnh giấy chọng. Khi tôi tui dục bàn màn bán hay tôi chọn. Amen. Trong phút bố lý khách rồi bọc quát kì dô khơi nhà quát lý khách rồi có sầm bột ní. Bàn cài đồng rõng phụ chân núm. Cô đồng thố bần tay nó bê ná quát mình quát tầm miền. Nờ mục bọn phố nờ mục con sở rồi bọc quát. Bài chỉ chết quát tuân tạo vịnh. Ấn miên ca, Ấn miên phiếp mương mắt. Đôi nọc nông lý khách trong dây chân. Vì bố lý khách, ai mơ ai an, cực tì còn lại, chẳng bệ vị hía. Mê riêng bọn ông trở tại mọt chót. Hay hào ra mà đai chai chai mê riêng, bóng ai là đâm bây để xa phụ cho nông tế. Cứ mê riêng bệ đồng rộng cái chân này trở vay vay. Ok. Nghĩa nà đèl dô khinh thác luôn anh khóc. Không bằng cái. Né. Không bằng cái. Hay nghĩa nà đèl dô khinh thác luôn anh trâm trâu. Amen. Nhưng ba mà đã chạy chạy bệ mình tu thân ôm ông ai bụi chân đồng tiền. Bởi kì mình pinh chất cái đại chân tận. Bởi bệ mình tu bóng xó xó khmá khmá cứ cho bác luật.
Amen. Hai lịch khách của Paul, chúng ta căn đòi Timothy, chúng ta căn đòi God bless you, Branch Wine. Và đi khắp. Côn bà ăn nữ rất chung như đẹp. Ok. Nhưng phép bằng tu bà ăn trở tại cho bác lúa hơi mương mặt, hơi bịt bà cọt. Mình ai thân nòm tí. Hãy dương trâu cài trả rắc dương. Ôi xa rộp tạm bệnh bản tù. Mình đôi chả lâu ní tì. À lâu ní phía chân kì cài bệnh bản tù. Đâm mây xa rộp tạm kì. Xa rộp tạm nì cài kì. Xa rộp tạm cô lịch thị rồi bỏ kì. Xa rộp tạm bầm nò rồi bỏ kì. Ní chì ông phương đọc khó chú công. Bầm phót. Hãy bà ông trung mình sắp hạt tì tì. Amen. Có đó mùi. Trâu ơi mà nu. Giang nu. Bạn dù tha ca na dương khi nhóm nâu chi mùi, nu dương khi nhóm nâng propret, đô chi dương khi nhóm bàn sở xê cho khnông sầm bọt. Pi ca đài mình bàn nâu chi mùi đài. Chẳng, vậy để bồ sở xê khnông lý khách, sầm bọt ca đầm rõng, nó phê nà bồ tờ chụp, cứ chi bồ côl tờ mùi, cứ chi mùi nút đọt đài. Hai phiếp mương mạt, phiếp mọt chọt, phiếp tăng rằng, phía xa thương ngôn rồi bỏ quật nơi tại đọt đài. Còn mọi dấu khơi anh thà quật bên là chụp một nụ tôn phá lôn hay ọt chụp rừng băng nổ. Một nụ quật nơi tại đọt đài. Amen. Nơi tại đọt đài. Còn đọc bi tập bắt dân khi nhóm mình hiền rộp khá luôn chia muối nâng phu nẹ nụ khá. Rư, tâm khuôn nâng kế, đại tốt phát đạc, khuôn kế nụ lời. Phụ nè nụ, đại kế vua. Hai, tâm khuôn nâng khuôn kế, nụ khâm yên, bà nhà tê. Chẳng khăn ông phụ, chấm nồng mùi chấm nuôn, miền nè khá, kì lời khuôn anh khá phụ. Hai bố thả, ok, rừng kế tê, hai bố, mần mên nè, tự tỏ tăng ấy tê, cứ nôm sai đồng năng lọ tê. Bà kê mình bình chất, kê cũng sắp, đôi mê riêng hào ra, mê riêng rồi bỏ bà. Bà này dễ hay như thế, mê riêng này, mình xâm rạp tặng ốc như thế. Cứ xâm rạp côn, bà, chỉ Holy Spirit Generation, phụ trần nông ngay tí hà sâm. Ông này nà để bà đông, nông cả tử tuốc, nông cả chết, nông cả chóng đâng. Thàn ai vì nhiên si chùm râu này bà bàn tù. Hãy chỉ cả bất việc bà bò, đón này cài bà xinh. Hay bà thả, có mơ video của nhóm, bà đau được chịu. Có mơ video của nhóm, bà sân như bọn phô miên cũng hẳn. Block phụ nhóm chào tớ, hay xoay như rô kru nà, để kì nì dây đôi khí tớ. Hãy đây mơ sốc chất đau được chịu, hay comment tớ, comment màu, chlai chlong, đưa đón. Đã khí tớ vinh tớ mọc chì bê về lìa, để ạch bà giáo. Amen. Chẳng phô lọt, đôi khi nhỉ, chẳng còn không kích vì mà nụ phụ phê nụ. Bởi bản tù bóng xoay nhờ rốt, nẹ đài xoay cùng. Mình mên xoay nhờ rốt, nẹ đài rì cùng. Bởi bản tù xoay nhờ rốt, nẹ đài xoay cùng. Hãy bác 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 đồng tiền. Chỉ bởi bản tù bóng bác bác, xong sẽ đạp. Ông nói tiên là đều dương xóa cùng. Dương nâng ban ông nói tiên. Ông nói tiên là đều dương rí cùng. Công sân khâm bàn ấy bị bảo ngay sao. Dương rí cùng thả ông hào ra khai khai. Luôn anh, mình ai khai chỉ hào ra thì. Cru khai khai. Dương mình ai khai chỉ cru thì. Ông nói tiên là, để dân lược tui, ông nói tiên để mau bị bệnh. Để dân lược tui, để dân sợ xa, bọn nâng bật tin ông nói tiên hút đạo dân đại. Giang nói mình nụ bên này dân mơ thai, có đôi chân nọ đại, dân mơ thai hào ra, ban ông nói tiên chỉ hào ra. Ban rùm văn đôi chỉ hào ra. Dân mơ thai cừu cung viên, dân ban bật bộ, đôi chỉ cừu cung viên. Nhưng chẳng ca để riêng cun, bên là, phụ bác thuộc miền côn, đại quật phía rí côn, phía xa đọc tây,
ព្រះរាជគុណការចែកចាយប្រោះជំងឺដល់មិនទាន់មកទៀតគាត់លុតជង្គង់ថាប៉ាកូនសុំទោសគូនចង់បានព្រេងតាំងប៉ុន្តែវាដូចជាយឺតពេលដែរប៉ុន្តែព្រះអង្គប្រទានពរឲ្យគាត់ហើយគាត់ប្រោះជំងឺដេញរ៉ាឥឡូវនេះគាត់បែកពីប៉ាទៅហើយគាត់បានអ្វីដែលគាត់ត្រូវការឲ្យគាត់ទៅហើយ Amen. Hay quạt chế phép bằng tú. Vẫn tay quạt ọt chế phép chung ngư. Hay môn nâng quạt rì côn. Nhưng chẳng quạt bàn tay mùi phần này thì. Quạt bàn tay ọt thì. Nhưng chẳng bà chẳng rồi mình tại ai côn bóng prong phải giáp. Nông ca rì côn hào ra rồi có rì côn xa vẹ rồi có rì côn kru cùng viên ná rồi có rì côn nẹ chai chai phép bằng tú rồi có rì côn. Bà lực thực chất ai nói xin nghiêm. Vì bố ngay cầu tớ, bố ngay bác phân hệ cho dân dân. Vì bố ở lâu này dân rì côn đời xa dân thật nó có nông phiếm, ngủ ngất. Hãy bác riêng sốt cho nó bị rừng nâng. Hãy dốt cho bác bị rừng nâng. Hãy bố gọt bóng riêng dân đẹp. Nhưng chẳng nó bên là kỳ rì côn bố. Hãy nà có tớ gọt trong khai đôi chì bố. Gọt bàn thế. Bàn tay mùi phiếm. Mùi chùm này thì kê rì côn hào ra kê ạ bàn đôi hào ra thì kê bàn tay mùi phía thì mùi chùm nịch thì chẳng côn bỏ ngại bóng bỏ giác nó bê na bóng bỏ đai bằng riêng dương ở dương nên tia rư có chùm nung chùm rác kê nạ hay đấy côn bỏ thử chẳng bố quật không bằng kích đồng bây của mọi kê miền bạc hào ra đôi khía ọt to tăng cho mùi nhà nà tế ọt về nhê cho mùi nhà nà tế về nhê chạy khăn ông kê hạ thầm bọc luôn ánh bởi kê xua bạp bởi kê rì côn đòi mình chứ bạc luôn ba block kê chọc rút chí sức sợi thiếp rồi bỏ dân rút cực cực nghĩa nóng cả chờ rơ mật phép rồi có một chờ rơ à sợi lơ dân chất tỷ ok bóng tiền phòng à chẳng rương nâng cạt lăng dù hơi nó phê nà phê phang phong tài chạp đàm hãy bố nâu chì vật rồi bỏ quạt phê quạt chạp đàm sai đồng nâng lõ có đôi chân đại miên ca rì côn chạy đàm đó mình cà rì côn tràn tớ quật lịch khẩn nâng quật phía tớ ai tí krong cổ rô thô đàm bây prong pra giáp Amen. Anh cho những an to tự tiện ok rìa dân khí nhóm mình prom uốt bì ca krao khnát ở rô bò dân khí nhóm lại cứ uốt tam tại miệt tra khnát đài lạ prea đò chìa mà chà này khnát trung bàn chánh một dựng nhóm chỉ khnát đại ban lúc một rò hốt đòl nẹ rò kinh họng. Chẳng bà bố ní, ông nói tên ní bán đòl côn sơ rò bò bố đại. Cá chết đăng bà bán tù bán tự đòl bố đại. Hồi hô hi tự đòl côn sơ rò bò bố đại. Chẳng khả nạp nụ cứ nẹ nà đại chỉ sắc rô bọc bố hay dân cổng bông tệ án, dân cổng bông tệ riêng, dân có dô chế bạc bị khả nạp nụng đại. Amen. Hào dân khả nhông mân uốt bì ca vây krav khả nạp đại là mân ưu ai tiết bàn thua nụ lời tập bật dân khả nhông miên sạch đầy sẵn khâm thả ca nà sạch đầy châm nưa rô bọc nẹ rô khả nhị bàn châm ràn lăng nụ dân khả nhông nâng bàn đồng càng thông làng chỉ bò rì bò khăn nông phù nè rò khăn nìa tam miệt trà rô bò dương khăn nhóm đại. Amen. Chẳng bố ưu tập bì bà ông bà chế sá đá hỏi bê nà phụ chân nông nì mùi bàn rì châm rán bàn thông thoát bố chì nè miên bố tam rì dẹ hòl phái đại phụ chân nông thơ chẳng bố bà chẳng bố hào rá ป้าประกาศให้ท่านนี้จะเปรียบบรรทุระบอกเปรียบถ้าโกนป่าเต้าตายปู่ก้ายเจียงป่า
cứ bỏ cọt à côn pa trở tại thôi ca chiên hào ra côn pa trở tại tụt tuột bạc bô chiên hào ra về nú hào ra nâng bàn chục chi mệt tèn hay pa có thua mình dây thà bởi trong lực múc hào ra trở tại ô côn bệ hì sư về nú nâng bàn lực múc hào ra hơi vận tài bởi ô côn pa ô côn hào ra nú mình bàn lực múc hào ra tế cứ bàn bằng tiếp hào ra vinh chẳng con pa đài tổ tuôn po bị pa quạt nâng thôi ca thông chuyện quạt nâng miên bởi chế sá đá bạc bò chật quạt à lâu con anh sẽ kết mở tự nông con rồi bỏ hào ra miên đại khá quạt miên ẩm nào tiên mở khởi đại khá miên ẩm nào tiên bản tay quạt toàn vô là vây để quạt miên này pa đẳng bản tay pa ọt prap tì bạn ấy ba đăng thạc côn ba khá còn miên ẩm nào tiên đài hào ra ẩm miên chẳng tam đại ca dốt đăng rồi bỏ quát tam sai phân nhịch rồi bỏ quát tam cùng rất vập thô rồi bỏ quát bạch chú bọn ấy quát toàn dốt là vậy để quát mở khơi nhé bạn ấy bên nam mùi bóng ba phân nhịch than vệ nhiên đâm bây ở quát mở khơi nhé đâm bây quát dốt bên nụ ẩn quát nhẹ rồi lực thả quát bán hay cầm phung tay tổ tu làm nào tiên đỏ cha đại màu phí bẹp chẳng phép chốt chế gì đó bỏ ở bốc than bình nhiên cứ côn sơ thuê ca lơ chiên ở bốc phép chốt chế này hào ra cứ ban bằng ca cụ chân nông chỉ trả ơn ban bằng ca sơ chỉ trả ơn hơi ban bỏ đáp kê đòi cương sơ trả vốt đài mọc bị bè đam bây cũng tích chậm băng tì mò muôn rồi bỏ khăn sơ trở mì hay phép chốt chế ใน Holy Spirit Generation จำนวนในพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้คนฮาวราหนึ่งเต่าบังการเซฟเซมเซนเพื่อถ้าเต่าบังการเซฟคือเต่าบังการผู้จำนงนะเต่าบัตรบองเกี่ยบังการผู้จำนงบัตรบองเต่าแต่กายเกี่ยบังการผู้จำนงแต่กายให้น้องเนียมกวาดจีเนปไซดำเนินอ๋อเป็นนักกวาดเต่าบังการผู้จำนงกวาดคลายจากจีเนดักน้อมในที่นุยังกวาดหนึ่งคลายจากจีครู hay quạt nâng miền sạch nơi tỷ nụ. Nhưng chẳng cực mà đá khai nền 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 rì xuất xài tớ hay bà chế sạch đà bà ông hay nâng niêm bà ông bàn bình linh nộp tế Campuchia hay kê nâng bàn đăng lư hay kê nâng bẹ kương sạch ra vút đồ chì hào ra bàn bóng bẹ đó sạch rô bò hào ra đà. Amen. Chịp chọc với con bóng. Amen. Khó đọc rằng hào dân khi nhầm mình út bí ca ở với kháu khá nạp đây mà nụ hãy tiết bàn thua nụ lời thật bắt dân khi nhầm miên sạch đầy sẵn khâm thả cá ná sạch đầy chùm nưa rồi bỏ nẹ rô khá nìa bàn chùm ràng lãng nụ dân khi nhầm nâng bàn đồng càng thông lãng chìa bò rì bổ khá nông bù nẹ rô khá nìa ta mẹ tra rồi bỏ dân khi nhầm đại. Amen. Nên chẳng nộp bê nà côn bà ẩn côn hào ra quạt miên sạch đây chùm nửa mô muộn quạt trẻ quạt tranh tới cho bằng đời khuôn anh vậy nú hào ra quạt nâng tổ tu bạp bộ hỏi hãy quạt chỉ côn sáng nâng quạt quạt tổ tu bạp bộ đại quạt nâng dối cho bằng nộp bên á quạt chạp đam chân nè sân kriêm mà đông nì chân nè sân kriêm mà đông nụ quạt dục chê chùm nè lơ mà hà rì quạt dục chê chùm nè lơ vị nhiên pi ca quạt dục chê chùm nè lơ vị nhiên sra lơ vị nhiên bà rầy vì nó quạt chạp đám đá, nó không ổng này, quạt chạp đám công tịch, tì mò muôn. Amen. Chắc mình con phá nó khám phải lên, nó quạt khinh bỏ hóa video nữa. Nè đại chụp bà rây, chụp chụp, nè đại phật, cứ cái chụp phật. Vì nhiên, chạp đám rơi chảnh. Chắc nó bên nó quạt chạp đám đá, quạt chạp đám mơ khơi, bà ông cũng phong tệ đốt khát mê quạt. Đâm bay ở bằng cách phát phái thay em tiệt. Nên chắc quạt chạp đám chụp chỉ, sẽ đây chúng đưa quạt rừng mòm. Hay, ở phúc than bình nhiên, sa bài chất miên ông nó hai bộ pinh tại đời bà bộ rồi bỏ bè nâu bê nà côn bà ông đã đô chi ở bục nâu bê nà sắc đã đô cừu. Amen. Ní chi ông nó, ní chi bà bộ, ní chi ca chúc chi đó thông xâm rập nà cổ bè. Amen. Hãy khuyên ông nuốt ấy tì bí bruôn nè để khom prăng cái côn bà ông nô ta mình bà ná bà khom prăng chè chai bần tay côn bà ông để khom prăng khuôn ánh nó
Cốt bàn bà bố chung bố bà ông nó. Hay hào ra, ọt miên ấy không bằng chân ưu kê tế, kào bị ạ tí thán mơ thai kê nông thàn vị nhiên. Miên ca ấy chui bà bà chui chú băng chùm nua. Chui đồng rõng khang ai vị nhiên, ứng côn ai trở thôi chết, côn ai trở thôi chó. Vẫn thái phiếp chục chê bật bà cót cứ bộ côn khuôn ai tế kê chơ rơ, kê hiên đa, kê hiên tơ chú băng, kê hiên bò chùm hiên, kê hiên thơ. Hay kênh tự tu chúc chê mệnh. Bị đàm lên, anh ấy, bà tư than ở kê chụp chụp ở đây, bà tư than ở kê chụp nhiên ra, bà tư than ở kê ni, bà rộng đó ni, đó lâu ni, kê thôi luôn kì. Kê thôi luôn anh ban, kê thùm hời. Amen, kê thùm hời. Bà ông tiên phục. Đọc ra mùi. Rồi dâu, ai bàn sai đông nâng lộ, tờ kháng ni, nghe rõ khí nha tờ tiết. Ất út, bí ca vầy, đè riêp chom chế sạch. Thân nông mê tra, nê mê nu, ai tiết lại. Nhưng chân kì bàn chênh tự. Đói, miên ca đựng nôm bì bệnh vinh nhìn bò rì sật. Ok? Cô nay, sẽ kết mở, nè đại đá thân nông ẩm nai bệnh vinh nhìn bò sật. Cô đã tìm tìm. Vì bố quạt án bệnh nhân bỏ sốt đựng nộm quạt. Chúng bố nhẹ đèl bưng phải ai lời cả chết đăng khuôn anh. Chúng này chết đăng toa khuôn mà mến át bà giàu thì mến bà giàu. Có bần tay quạt vô chùm này quạt nộm mục. Chẳng bây nào quạt vô chùm này khuôn anh nộm mục. Quạt át bàn ai bệnh nhân bỏ sốt nộm mục. Bệnh nhân bỏ sốt mình đô chìa vây đầy dương tìm thì. Bà bạm nào tiền. Đô chìa mê riêng chẳng. Mê riêng dương bạn riêng sẽ là copy, dân bạn riêng sốt ngày át tích, ngày sau. Nhưng chẳng, dân vô nọt cùng lịch dân, dân vô triêm thả trâu này dây chết, này dây chết, này dây chết, thừa ní, thừa nút. Bên à, dân tập sai đồng năng ó, dân tâu riêng chết, dân tâu xu xúc tục kinh chết, dân tâu dây chết. Nên dân vô nọt cùng lịch dân, tâu an ở vọt, chết sẽ đầy. Nét đại đa khăn ông này, át đa là triêm thì. Vì bố rồi mình tại bản đoài tờ tam ca đựng nôm rồi bỏ bệnh nhìn bỏ sân. Hơi lung slu tư chìa mùi nâng bệnh nhìn bỏ sân đựng nôm. Ở thì họ đã tư sai đầm nâng ổ của bông chân nặng. Tư tư. Công kết ý, tư sân đựng. Mình bạch triêm ní, mình bạch triêm nụ tiền. Chắc nó bên nút bỏ ăn cột cùng. Ồ, chai chai rương ấy. Và chúng ta xua chẳng, xua thả, côn bóng tới sạch đây trao ca rồi bỏ côn bóng nơi tỷ nút, trao ca ấy khá. Nhạc là cái thắng, chúng ta trao ca bỏ chung ngư đầy nhả ra. Nhạc là tiết cái thắng, chúng ta trao ca tự tu mê riêng tệ tôn bệnh nhiên bỏ sật. Nhạc là tiết chúng ta trao ca tự tu mê riêng tệ tôn nâng bỏ chung ngư. Nhạc là tiết chúng ta tự tu trong đăng bị than bị nhiên. Nít chứ sạch đây trao ca rồi bỏ kỳ. Chẳng kỳ dây chẳng hát, nhưng đã không sạch đây tỷ thắng. Mất bách tìm tỷ. Tất tật. Nếu tí nút bà ông đã bệnh bằng tu nó không mệt gì. Hai dương nị dây tự. Không cáp sai đồng nâng ớt đôi khi nha. Chẳng ổn hệ nà để quạt ớt miên bệnh nhiên bỏ sợ. Quạt túc chất lời chùm này luôn ấy. Rồi quạt phê bùi. Quạt khoa sạch đây chùm nửa. Chẳng quạt triềm. Quạt triềm. Quạt miên sạch đây bà đam. Sạch đây nó múc. Chùm nón chương. Khi tìm mùi trời nhây bị ấy. Lốt ta kho mùi tiết. Ta lóc mà kho ni. Ta lóc ta kho nu. Chỉ cả tìm. Chẳng lẽ là bình để bệnh nhân bỏ sớt. Còn bằng đau khuôn. Bằng đau khuôn. Hay nếu đau chế bằng đau khuôn. Còn phải đòi xài. Còn phải bụi khai bệnh nhân bỏ sớt. Ất chùi khuất. Hay nông ca nghi bệnh chưa tự bỏng chùi dương cổ bệ. Nông ca nghi bỏng. Bỏng bằng đau và đau dù dương khám kê nông mục kê tì. Né. Ở dương mình sẽ kể đây chùm nưa chùm nội nâng. Ok. Ai nè nà để út, nụ trâu tè út tè khăn nông bệ ôm chắc bà nọ. Amen. Ô côn bệ Giê-xu, ô côn bệ ôm đè phía bạc nhóm, ô côn bệ Giê-xu, ô côn bệ ôm đè rộng đọc nhóm, ô côn bệ Giê-xu. Cứ miên tè ô côn khăn nông bệ ôm chắc tì, út tè phí bệ ôm tì. Bất mần mên chín nè, đè phụ túc bà đạc. Khuôn ảnh đè ban lực tăng nụ tì. Cứ chỉ nét để bệnh ông cha trông tục đạc vinh tỷ tạc. Amen. Chẳng cực ca nghe tưởng ớ.
trâu tại thoái sợi lo từ bệ tịnh ở lúc qua thôi sẽ đây sang khai xa lần mình nó không mùi chùm phúc nè cô đừng thô tí pí chùm phúc đọc Paul quát này dây chi vứt rồi bọc quát này dây ông pí plâu chi vứt rồi bọc quát này dây ông pí ca để quát tâu tì krong cô đừng thô nẹ khla kì xoa cung nẹ khla mình xoa cung chẳng không chỉ vật ở bạc quạt, bản tòa bì quạt từ tuôn, preng tăng từ tuôn preh bình nhiên bỏ sót, ở phố là mình là na chạm preng áo ấy nè, cứ preh bình nhiên bỏ sót riêng mà sẩn thật ấy nè, bịa ta chạm preng tăng, hỡi phố quạt từ tuôn preng tăng nè, ta mà dễ ăn à ní, ruột lõng bản práp ăn à ní, đặt đài lừa phế quạt ở quạt chía, phước bon cho một tức ở quạt cả chiết mấy lúc ông bởi bà bỏ quạt đại chìa mê tọp mê tỉ hiến cặp xâm lạp nè kỳ xiến hỡi ngơ bị tực làng vĩnh anh à nế đã đáy lưu quạt ở quạt từ tuôn bình tặng từ tuôn bình bình nhiên bò rì sọt mùi bì bầy chẳng khăn ông chì vật bỏ quạt đại quạt từ tuôn cà bỏ ở chìa từ tuôn bôn trở mùi tức khăn ông cà lúc liên bác hỡi từ tuôn bình tặng từ tuôn bình nhiên bò rì sọt đâm bầy thuê ca nghe bà rộng chẳng không là dạng bí chân nằm nè, bây chân nằm quát đa nì dây tè tì bần tòa tòa khuôn rồi bỏ quát hơi nâng sai đồng nâng lo ông bí bệnh kri đà sụ cút nâng lưu trời sáng trong nụ bạp dân bần tòa bí ca chạy rồng lệch nâng hơi bỏ ông khơi thà quát ai tổ tuôn bệnh chế sá rồi có rứt bà rầm mây đỏ chá thôi cả ở cha trên nước chẳng phải ông bật tiên bật bố bật tiên ông nào tiên thêm tôi lừa bổ lắm đâm bay ở quạt thôi cả ở cha rất tệ khăng lặng xong bay tại cái sai được cái cỏ má đội bà thọ này dây chỉ nhớ nhớ chỉ rưỡi rưỡi có ai chi ba chồng ngư được gọi đánh ả rạp bà đây chẳng nó không chỉ vượt được bỏ qua để quạt chả lạt luôn mà đón từ tì còng ni mà đón từ tì còng nu mà đón tì còng ni mà đón từ tì còng nu chúng quạt bằng cá phụ chân nông xem xỉn nợ tam đồng bọn nia nia hay cô nước cồn sơn nước lại chỉ cồn than vì nhiên được bỏ quạt hay nợ tì krong ni mũi quạt đồng bền tại đồng rong nè đôi cà lạt tì episo nè cô đồng thô lạ nặng lạ hay chúng lịch khách đồng rong hay quạt ăn miếng ấy uất khốn tì cào bị uất bí bề vì nhiên bỏ rồi sốt bí bề gì sưu kí tụ bây giờ nè đã tây khơi quạt hạ bệ đôi chỉ miên ẩm nuốt khơi quạt đào nó không hạ bệ đôi chỉ sạch chiếm phần tài quạt mình đào nó không sạch chiếm tì nè đôi pa pe na tàu na mà na pa thì than ở kì kì chiên chứ nè đã tây cái mưa mau ôi uất có uất mà lại ha uất có uất mà lại cái mưa khơi chân cái mưa khơi như ví dụ cái ăn miên phải nhiên bỏ sập đằng nào thì chẳng cái ăn dơ càng nghe rồi bỏ Paul thuê rồi có càng nghe rồi bỏ Holy Spirit Generation công phong tới thuê thế đấy miền bên mũi bà thì than ở nhà chư chắc kẻ còn miền sai cả vật nè cả nước từ xa cả đà vì là khắp xa cả đà vì là hay cái thằng cái nhà cái số thằng tôi là doctor doctor office nhà nơi nè nhóm thằng nhóm chị doctor này than sủa hay biết nó ăn miên ông nút ấy thì vẫn tại bờ nhà đầu tây lưu vĩnh cái thai dương ẩm nuốt nè, độc tờ này than sùa, à kệ rịch tụ này than sùa, nó thể biết nó ẩm miên ấy ẩm nuốt đi, ok, chẳng dương thôi cả này xâm rạp bẹt, à kệ rịch tụ này than sùa cơ dương, xâm đạch sóng, chỉ sóng cơ dương, dương độc tờ này than sùa, amen, vì bộ phòng bật tiên bật chết đá đâm bây ở dương bỏ chùm ngữ đời nhà rác, bởi kỳ chi hời, khi chặt tục thay dân chị độc tờ này thàn xua rồi có dưỡng uốt luôn thả khi nhóm chị độc tờ này thàn xua vì bố bà ông bàn phi bản nhé mình mình khi nhóm thừa tích cứ bà ông nó khẳng khăn ông chẳng khi nhóm đồng năng nó cô thàn xua Amen chẳng nẹ đọc tê kia mơ tớ đồ chị uốt bê nà bà tớ ảm rích quạt nó quạt nẹ chư bè quạt miên cầm lăng nó không chương quạt thì bà tư thán cả nó chùm môi phụ chân nông ngay tì hà sắp hay bà tham quạt nẹ thót hay mà nãy lúc bạn cào chỗ đà bạn hay có ở miền công làng thì quật chi nó không được tệ hay ba chữ su thả ta lục chữ thập rõ ai
bỏ bản tích nhầm ai thì thàn bản tích của thác quật chữ hãy phá quả thích thàn ở quận hãy quật cả chạp đám cả đọc chỗ hãy đá xong hãy nhẹ chạy kèm tích tiền chẳng bởi nãy đọc tê kia mới thẳng út mày khiếm út tập phí bởi tê hãy bốc đôi khi nhẹ đai có út tập phí bởi ổng tê ọt miên ấy khá rao phí nâng tê nãy đọc tê kia miên mọt chạy tay này giấy cứ việc phát thẳng kịch bởi hình tăng hay kì nâng khát bồ chẳng bồ phá đôi khi này đáy phá rốt kích bí bồ cô bộ phết nâng ok kích bí ca to tăng bà kê này dây xa đây ấy dâng nâu xin em tỉnh công vãi công này dây cho môi kê tiết bà kê tha dâng khỏi xa công kê tha dâng khả lãnh khai kê tha dâng ổng nuốt kê tha dâng uốt nâu xin em tỉnh ở kê miên tố chung phu bà ấn hay dâng công nâng thơ dâng mạch đáy bà dâng này dây tha em tiết việc bà con nà nâng đọt đô khí này là bà nà ta mặt nà Facebook tiết comment tơ comment mau cái đau lực chị miên ẩm phơ bạp tàng song thang chân chi vật ở bà bộ còn không kích bì mà nụ bộ phết đại rì khôn nâng hãy lì khách quát nì mùi nì mùi cứ mương mặt mòm tuộm đâm bay cái đầm rong côn sắc quát phụ chùm nông quát mần mên tôn trì tì cầm áo dôl khuyên thắng quát ta đo bè bì hìa ta tì krong nâng quát tôn trì ở tì quát mương mặt đôi chi lì khách rô bò quát chẳng hãy lì khách nước pinh chì bè bì nhìn bò sắt hãy rọt ngay nì dương cầm phung tệ an lì khách rô bò quát nâng đại amen xong thoái xảy ra đọt bè đọc bùm phớt đại bà ông cung chì mùi nâng dương khí nhóm bàn út tay pi nô cô thàn sùa xong bà ông tiến bò tặng ọc nía nông bà niêm nâng bà côn đọc phù bòm phót cư bà ông chạp bà Giê-xu Christ. Amen. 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 Xong bà ông tiên bố, xong cùng bà ông bà tí thàn xong bà Holy Spirit Generation, xong bà cổng cổ xa hào ra, xong bà ông bà ông bà tiên bố đào dương tình ọc nía nông ca nghĩa từ múc, chú bố từ nô cô thàn xua. Amen. Ôi miên đồng bài cổ cổ ăn, đồng bài thuê ca nghĩa bà ông, tò tùm mục tiết. Amen. Hãy ba chư tha bà ông trúng cụt cúng. Amen. Hãy xôn bà ông cung chìa mùi chùm rán cầm lặng bòm phlư côn bà ông tặng ọc nia đại tử tuôn mê riêng ni. Ôi rứt tài tao ông chọc chìa mùi nâng sịch đầy bất. Tao ông chọc chìa mùi nâng bà vĩ nhiên bò rì sật. Khân ông bà niêm bà Giê-xu Christ. Amen. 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 Ông tiên bộ.